Con ystod gyda chorda, is mis OMP, agus siwyd ei lawr fas, agus yn lawr y feg a fas o gyng i niw, na'n cian o'r sio, Flóra na Samhlaíochta, le Bríd yn i Mhóráin, ar na ailsiw ag Foilseacháin Ábhair Spioradálta, no FS, siachas fas. Agus, tá sais léróid i áile, leis yn lawr sio, agus, banan yn lawr sio, sais fwrs ei spragas dáilem o an lawr colwyl sin Flóra churcagaine. Agus sais lútar é dosach an leabhar seo. Agus banan sé sais leis na plaundaí agus na bláhanna éagsúla a bhainans le churcagaine go háirithe agus sais freagart an ile dus na rudí sin. Tá ceann seo faoi neantóg Urtica dioica agus dentar tagart an seo do an fér suúhinseach scéile bab fér téir agus beg ólas ag léthirí díolse íleocht na Gaeilge. Nentar tagart sin I gnósach nuail a roin I ránal tá gnósach héad ar bhanam an fér suúhinseach. Agus léhi mé an dáin seo. Is fíor nach daithnín iki-piki le daine. Ní gan chúis mar is neach mí scíomhach é. A eistis duracha clúdathe le ribí calagacha. Má haghbhíonn siad leat, scóthaigh siad tú. Bíag son mar atá, chur sé cothú ar fáil, le 8,000 bliain do áitrithirí an na láin, mar bhreacha an neantóg nó súb san arach. Tríthúirde is sló I drí lá, hí an il glanta. Ientí éadach doch náhín ó ré an chré ua, dúsáidí a thu chun roim is a chealaga don ngúta I slín sé brú folle, neartíon an chóras cosanta. Is thug charmand an chomaoine hit an sagart. Agus is léironn sí seo cinálíonn rud a hálíonn sa leabhar, sa is tagartí don na rudí a dhéanamh. Agus taíonn an dáin sin lom. Beidir náisina go bhfuil beagáiníonn an numid den sa is ancient, gohfuil tar a géirí sa is an béile is ar fad a bhainint leis an blanda a roint. Ach an scéal áthir sin an fér suúhinseach sin gur béin rud atá anna bhfuil cailíonn ar leaba hinis agus go dagan sagart thuce lení laias nar daigen agus ligtar don álan néfa tiitim agus tain sé bhlachat ag ní cuiine go beacht an scéal agus ar ná iki-piki sin tagart don neantóg tá na tá rám do fáistí ar chugaine a bhainans le hiki-piki agus má bhainan tú leis go mani sé leat. Agus an sin, ba chuirm tagartí anamh dus na pictúirí na léireoidí na rudí seo. Agus tagartí seo go gláite le tedal an chnuas ag Flóra na Samhlaíochta. Ach nuair a chonach Flóra na Samhlaíochta I dosach agus nuair a chuna mé na léireoidí seo, bhís rá, an rud a thorlaigh sa chnuasach seo ná go bhfuil na plandaí seo, na plandaí samhlta seo I gceist agus pléig an fille nó go an ile iad agus cad é atá gceist le agus leid. Ach go bhíorna ní hine hórlíonn is fíor flandaí atá gceist. Mar sin ceann bhfuil mí réir áirithe idir an tedal ar an gnósach agus na léireoidí agus an gnósach féin. Beidir gur cuma beidir go sin ann déanach an ó a chur sunrú sa bhéid sin. Na sméire léigh mé ceann fánach sa gnósach leis. Bhíidir is sú na gréine gile ar feadh an thabhraigh bhuí anis táid ina gnapáin bhéithe, raise ina líon gan áirimh, iad lonrach abí súver I meile le dúil ina mílse. Féasta sé ar neisce sócamas an dúlra, thugann curra fial do gach créitúir dain na síalt a scapa don bhruc agus don sinach glic de éonlathe an éirs don duine. Gribh cnúsach có torthach is fleithúlacht méine dá réir a baint le láimh a beocha a léhananta a dúchtaint. Anias. Agus se, tá sais severas tanga agus canúna an, agus sais na tagartí deasa sin an, agus se. Is málam sais canúas ag nuair a bhíonn sais téama a nascin le chéile iad, agus nó sais ábhar a nascin le chéile iad, agus is cinnte go sin an seo. Tá glua seán a thugann sais pictúir des na plandaí, agus is sin go deasla is na hanimach a gaige leidine agus béir le freisin. Agus se, ach, an cheiste rithins lumsa ná cad é an nasc atá idir
Flóra na Samhlaíochta agus Flóra na Fíorne, mar na plandaí agus an Flóra atá an is Flóra Fíornach atá, mar sin ní hiigim díreach an nascair an tedal agus an rud. Ach cnúsach spéisiúil agus mata simagat I Flóra nó blandaí chuirtí tú sin is cnúsach ortha seo. Slánta belín.